وزارة الشؤون الإرهابية تقدم لكم مواقيت الهجوم ليوم الغد، 25 جوان لميلاد الحقرة، الموافق ل 26 فيفري لهجرة الأدمغة. تقبل الله أرواح الجميع. رياح قوية في مناطق القبائل الكبرى، حيث تشير سرعتها إلى ثلاث إرهابي في الدقيقة. والدمومتر، جهاز استكشف من طرف جمعية العلماء المسلمين بقيادة الجيش الوطني للترهيب والتخريب، يشير إلى كمية الدم التي ستسقط غدا، وهي كالتالي: 3 لتر في المتر المربع. تقبل الله أرواح الجميع. Ihi tagi s teqbaylit, anṣuf yes-wen leḥbab wigad d-yettwalin ɣer tedwilt-nwen textarem, neɣ ɣer la chaîne-nwen textarem, u xas ma textarem ara, de toute façon, ur tesɛim ara le choix, s Waliyen TV i yellan, donc, akken tidya tderɣalt, ad t-ččen warraw-is. Slet-d ihi, ata wayen yeḍran. Teṭṭerḍeq lbumba deg umarci, sin wehmen, tlata rewlen. Teṭṭerḍeq tayeḍ ass-agi, sin-nni wehmen rewlen, tlata-nni rewlen, ttwaṭṭfen. Mbeɛd mi ɛeddan di ccṛeɛ, ḥekmen fell-asen 3 mois de prison avec sursis et 3 mois de vacances avec budget. Di lberrani, amennuɣ meqqren yeḍran gar snat n leǧnas yelluẓen, Ityupya d Eritriya, ɣef yegla-d s lexsara meqqren, aqenṭar n yirden d 10 ibagiḍen. Ssebba-s akken teẓram, d la boulangerie yesɛan di les frontières. Tajmaɛt n leǧnas yelluẓen ɣef uqerru-nsen Lezzayer tbedd gar wid yeqqimen, u tenna-d belli Ityupya tessexdem leslaḥ iweɛren, ifelwen d iferciḍen. Mbeɛd, ttesriḥ i s-d-yefka lewzir n lecɣal idaxliyen. Tanemmirt-nwen, ad